Punyong pala. Jadi orang kaya enak juga ya. Tiap hari nyaloin mulu motor, mobil. Mana bini mau lahiran. Gurih juga sih duitnya. Apa gue jual aja apa ya ini motor ya? Tapi nih hari belum dapet gua nih. Tapi gue sayang. Yang susah yang laporan sama gua, yang butuh duit, yang bisa gua akal-akalin. Gue jual sama siapa ya, si Supri? Mah kelar. Belum ada telepon dari tadi ini gua hari ini. Udah, gue jual aja dah sama si Supri. Biarin dah. Duh, gua tiduran dulu dah. Kali aja ntar ada yang nelpon. Gue telepon dah nih. Ada yang nelpon. Kacamata hitam amat sih ya. Set. Orang susah ini nelpon. Beneran pasti lagi butuh duit. Asal nelpon, gue juga orang masih butuh duit. Gua angkat dulu dah. Si Emil nih, siang kalau nggak diangkat, orang susah. Halo. Ya, Halo. Bang, lagi di mana, Bang? Ya. Apa, Mil? Saya mau jual motor saya nih. Bagus nggak motor lu masih? Udah, Bang, kemari dah. Iya. Saya tunggu ya. Jangan lama-lama, Bang. Saya mau ke rumah sakit lagi nih. Iya, bini lu masuk rumah sakit. Iya. Iya, ntar gua kesini ke sono dah. Iya, gua ke sono. Iya, udah. Lihat aja dulu nih motor saya. Iya, gua langsung ke sono dah, ntar. Lu di parkiran ya? Iya. Ya. Yaudah, jangan lama-lama, Bang ya. Saya tunggu nih ya. Ya, Assalamualaikum. 2 hours later. Mana dia sini ya? Si Supri ya lama banget. Tentang gue lagi butuh apa? Ah, sore lagi. Gua parahin orang susah dulu. Ya udah, gue tungguin aja dah. Dapat di mana si Emil? Orang susah. Cariinnya susah amat. Ngumpet di mana? Oh, lebihan orangnya tuh. Mel! Ya, Pe. Sini apa? Oh, mana mau orang susah lagi mau deket? Bos, apa kabar ente? Ayo, Bang. Ini motor yang mau dijual. Berapa duit? Ayo, Bang. 5 juta. Juta ini mah pasaran palingan ke 3 juta. Tapi gua mau duit langsung ada, kagak pakai tempo. Gua kasih sama lu langsung. Udah nih kalau ketemu dia mah. Jadi nggak? Udah, Bang, jadiin aja Gua dah. mau hitung-hitung nolongin Iya, nih. daripada bini saya kena keluar dari rumah sakit. Iya dah kalau begitu dah. Cuman bukan gue yang beli, temen gue lagi butuh motor. Udah terserah abang dah, abang yang atur. Pokoknya dah. lu putus 3 juta ya. Iya, saya mah tutup. Gue nyari lebih sendiri dah. Ya. Ah, Oh iya, saya 3 juta, Bang ya. Ya gue nggak minta komisi sama lu. Ya. Gue juga hitung-hitung gue sedekah sama bini lu. Gue telepon dulu nih, Ya. bos gue nih. Jangan lama-lama, Bang. Ah, ya bentaran. Ah. Ya malu gue juga orang sibuk. Ini hari ini orang sisa gue kawin lagi, gua telepon bos Udin nih. Dia butuh motor kemarin. Halo, Assalamualaikum. Ya, salam. Eh, Bre, kenapa? Bos, ada barang baru nih. Motor. Oh, iya. Iya, biasa orang susah butuh duit. Iya, nih mau lepas motornya tuh. Gimana barangnya? Bos kemari dah, langsung lihat sendiri. Oh iya, gua ke situ dah. Hah? Ya. Ntar mah harga tinggal nego sama saya. Tungguin. Ya, oke ya. Yuk. Ya. A few moments later. Enak bener apa kagak ya mau jual motor ya? Kemana yang ada? Kita mau diakal-akalin mulu sama dia nih. Yaudah, gua kasih coba pengen tahu. Mana dia, Bang, orangnya lama banget, orang udah sore begini juga. Sabar ngapa lo? Tenang aja, urusan mau gua mah rapi. Lu diem-diem aja, terus kita datang. Jual juga di motor udah. Ya emang juga lu mau jual lu motor sama gua, tenang aja. No, dia no orangnya no. Assalamualaikum. Gimana? Apa tuh? Sehat. Mana motor mau dijual? Ini di barang mah masih mulus, bagus tuh, sok hidup, starter hidup. Si Grace, motor jarang mana-mana nih orang nih. Ini motor masih Grace, dia nggak kemana-mana. Paling di keluar gang doang di kopi. Tahan motor pada bopak Ya, begini. iya, Lah itu chatnya pada bopak begitu ya. Lah, Dapat berapa duit? Berapa duit ini, Bang? 3,5 juta. Ah, 3,5 juta. Bang, motor begini hari 3,5 juta mah Gua murah. Mau nyari kemana? Kalau 2 juta sih gua angkat juga dah nih. Buset, bangetan amat. Abang kayak lintah di darat 2 juta. Supri, pinter banget nih anak. Tadi motor gua dijelek-jelekin sama dia. Dan dijual sama orang. Bagus-bagusin motor gua. Seperempat dah. Berapa? Jadi 2,25 juta. Eh, buset, pepet amat sih, Bos. Gua kalau segitu biarin gua angkat dah. Hitung. Ini motor udah pada ampek begini roman ini. Hitung-hitung nolong nih sama teman saya. Emang apa temen lu mau ngapain? Bininya mau lahiran. Lah, bini lahirin dia yang kayak gitu rapotnya. Lah, buat bayar rumah sakit. Oh, gua kata kali dia yang mau Wah, keluar. butuh. Kita mah ya elah, kita mah, Bang, kita mah nggak ngarepin apa-apa. Ya paling komisi dikit. Sian ini dia. Oh, bini beranak ya, namanya beranak tuh bini. Terus sekarang begini aja dah. Biar jadi nih sih, gue banyak urusan nih. 3,3 juta dah, udah kagak kenal lagi dah. Gimana? Gua kalau segitu berat gua. Gila, tibang nambahin gocap. Gua nggak mau pusing-pusing. 2,5 juta gua bayar. Eh, set teh. Aneh nawarin 3,5 juta. Masih aja 2,5 juta. Gimana ceritanya? Jauh benar, Gua kalau Bos. lu mau, kalau nggak mau ya udah gua mau pulang ah. Urusan gua banyak ini. Gua bakal pembantu ini, gua bukan Duit apa. bakal apaan itu di bawah kasur banyak banget, tibang duit 3,5 juta aja, Bos. Ya, Bos. urusan gua kan banyak nih. Lu mah urusan lu kagak ada. Mau kondangan mau ngapa? Murah tampil. Ini orang pepet banget, bulu gasiran, pedit. Susah banget gua kalinya. Enak udah, udah gua ada duit. Sekarang gini aja dah. Gua minta komisi dari lu aja dong, duit rokok dah. Gua udah capek, pulsa gua nelpon segala macam. Duit, gua ngasih lu. Iya, nggak usah banyak cepet aja dah buat gantiin pulsa gua. Cepet, gocap aja dah, gua kasih. Mau Udah, nggak? daripada gua nggak ada sama sekali. Lu urusin lu aja dah yang langsung dah. Urusan aja ya. Ya, lu ngomong dah. Bos, bos, bos. Apa sih lagi? Daripada agak pukul lagu masih semoga ini urusan, sekarang begini aja dah. Saya minta tolong aja dah. Kita langsung ketemu sama yang punyanya aja. Begitu dia pada pulang Sian. pulang balik. Mana dong? 2,5 juta gua bayar. Daripada bini lu kagak pulang rumah sakit ditahan. Iya, Bang. 2,5 juta deh, Bang. Ya udah, 2,5 juta gua bayar nih. Ah, Bang, bang. Lu gua jual dulu. Aduhnya surat-surat komplit nih. Komplit, Bang. Ntar BPKB di rumah ya. Hah? BPKB di rumah. Iya. Pegang nih. Bang gitu. Itu DP dulu. Ntar malam habis main misa, habis misa lu ke rumah gua ambil sisanya. Pakai di DP. Suratnya belum komplit udah mau nerima full aja, bagaimana ceritanya? Udah bawa dah. Tega amat sih, Bang, saya lagi butuh banget ini. Nah, gua tambahin gocap tuh. Surat-suratnya lu bawa ntar malam sama motornya. Udah. Biarin dah. Tapi ntar motor gua mau tes dulu nih, bener apa cuma nggak apa aja ini. Bener motor mah. Ntar, Bang, ya. Ya, ntar malam lu bawa ini ya. Sisa ya. Ya, gua mau pulang dulu ya. Gua banyak urusan tuh di rumah ya. Udah. Makasih, Bang, ya. Waalaikumsalam. Urusannya tadi itu sama bos pepet. Hah. Ini, Bang, tak di DP gua. PO sama dia. 150. Iya. Emang kebangetan banget itu bos. Peditnya minta ampun. Mana ini? Sekarang Bos, begini dah. Ini sesuai janji lu sama gua. Buset. Komisi gua mana? Menangan dia lah, Lah Abang. gua habis Buset, pulsa. Bang, Abang turun dari mobil, beda minta gocap Lah, doang sampai duit, kedekeran begitu. Duit mah gak ada saudaranya, Mi. Buset. Gua buat beli pulsa. Lah, tadi gua nelpon lu gak pakai pulsa. Ah, Emang rezeki lu dah. beda. Gocap gocap. Yang biasa buat bos PA. Pepet.